Toɖomitɔ Soleil FM tɔn lɛ ɖo do mɛ kpo kpakpata, mi kpe egbe awlɛnzangbe azan egbe tɔn. Yɔsu nyɛ ɖɔ mlɔ mi hun Soleil FM xo he jɛ. Nu e jɛ ɖɔ mi ni kɛ ndegu lɛ na mi sigan do na mɔ jɛ mɛ mi lɛ. O kɛɖɛ ji wɛ mi nɔ ɖe do. Bɔ un ɖɔ mi ɖɔ awlɛnzangbe azan egbe tɔn, azan 22tɔ zosun e mɛ mi te dinvie. Zosun lɔ e kpodo mimiɔ lɔ kpo, wusi nu wɛ na ɖɔ do ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ hwɛ. Ɖo mimiɔ lɔ, le jikun lɔ jija ɖo wu nɛ. Be mi na ɖɔ na glesi lɛ. Gbɛtɔ nkɔnkɔn ye ɖɔ mlɔ jinu lɔ ji wɛ na ja, bɔ ji na do jɛ, mi ɖɔ nu do ye ɖɔ ye ni kudo mɛ e fɔn bo tɛ do alin etɔn go ɖɔ do ɖe do gle mɛ lɛ. Ɖɔ dodo dandan ji wɛ ye na kpɔ bo yi gle mɛ, bɔ mi lɛ na do to ɖu nu. Mɛ ce lɛ, mi kudo hwedakɔ dinvie tɔn. Oxo e yin xo e ji mi jo na kɛ nu ɖo to egbe. Un ɖo jonɔ mɛ awe to fi bo na yi. Bɔ mi na kɛ nu do alokan e ylɔ ɖɔ Android. Etɛ yin mɔ? Alokan e mi nɔ zan nu susu lɔ ji wɛ e te. Bɔ gbɛtɔ e tin lɛ mlɔ tin do mɔ jɛ mɛ na do nyɔ zan. Azan e ji mi te egbe dinvie lɛ, nyɛ wɛ mɛɖekpekpe yin alɔnuzɔnwatɔ. Nyɛ wɛ klan nɔ ɖe ɖo vi etɔn to fi ɖe. Bɔ e kɛ nɔ e vo to ɖe na do ɖɔ xo kpo e kpo, ye na xɔ alokan nɛ. Ye nɔ dɔn alɔ gbɔn e go na do sigan do sɛ do bo gɔ e wa gbɔn alɔ ɖekpekpe mɛ. E ɖo numɔjɛmɛ susu. Mi na kɛ nu do e go. Mɛ yin alɔzɔnwatɔ, yin mécanicien, kɛkɛ, zokɛkɛ jlaɖotɔ abi mɔto jlaɖotɔ, egbe dinvie gbɛ lɔ o yi nukɔn. Mi na do biɔ gbɛ lɔ mɛ do kpɔn, tayi ɖi ɖe mi nɔ ɖɔ un fla gbɛ ji, un gbɔn gbɛ ji do mɔ nukunnu jɛ gbɛ go. Ɖe nu ɖokpo ɖokpo to yi ɖo, yovo hɛn nukunhun wa na mi, wɛ mi ylɔ ɖɔ NTIC, nouvelle technologie, e hɛn mi na do mɔ nukunnu jɛ mɔ nkɔnkɔn lɛ mɛ. Yɛwo mɛ e ka yin mɛ to ali to bo to tevi kpo ata kpo sɔ. Alɔnuzɔnwatɔ wɛ a yin bɔ ye to do egbe bɔ ye lɛn mi da do alɔ mɔnkɔtɔn ji. Nyɛ wɛ agbɛgi, nyɛ wɛ xɔgbatɔ, nyɛ wɛ mɛ yin ganblatɔ wɛ abi plombier. Alɔnuzɔnwatɔ wɛ mi mɛ kpo kpakpata yin. Mɛ ɖekpekpe to fi ɖe bo tɛ tin to mɔ ɖe kɔn, alɔnuzɔnwatɔ wɛ yin. Bɔ egbe din, nu to nukɔn yiyi tin to gbɛ lɔ mɛ. Wɛ zɔn egbe Soleil FM wa na do na mɔjɛmɛ mi. Na mi ni do nyɔ alokan mitɔn zan. Na mi ni do nyɔ omɔ e mi nɔ zan dinvie bɔ e tin ta lɔ na mi, mi do yi gbɛ lɔ ji nkɔnkɔn lɛ, mi ni do nyɔ zan. A ɖo vi yovo to mɛ. A ɖo vi bɔ yɛ tin to gletoxo to mɛ, vi towe to Kutɔnu. Ni a ze alokan bo ze cellulaire towe, vi towe na ɖɔ xo kpo jɛ kpo. A na mi mɔ ɛ bɔ mi na xo ɖɔ bo alɔ ba yi bo xo ɖɔ to miɖe lɛ gbe mɛ. Nuɖekpekpe ɖe zi hudo a ɖo, a mi mɔ ɛ tayi ɖi ni e to dewe wɛ nkɔ. E biɔ akpa awetɔ mɛ. A hɛn bɔ ma tɛ kpe go wa. A ze WhatsApp wɛ xo ɖɔ mi te he a nɔ ɖɔ xo nɛ do WhatsApp ji. Mi ma ka ɖo mɔjɛmɛ. Mi vɛ do ɖo alokan e mi nɔ ze bo nɔ ze do alɔ mɛ e tata e fi dinvie. Nu ɖe tata ɖe wɛ yin ta alɔ mɛ si. Lɛ kpo wɛ de mɛ. A jɛ xixɔ kpe. Xɔ ɖe hɛn kpɛn. Bo xɔ ɖe e yin ɖɔ mlɔ ni a xɔ azɔn a ni ɖi a xɔ e. E to fo wɛ zɔn wa egbe. Bɔ ye mɛ mɔ nukunnu jɛ e go. Ye mɛ ye ɖɔ mlɔ azɔn enɛ lɔ mɛ wɛ ye wlɛ te. Enɛ ni e. Omɔ mi ka ye ɖɔ ordinateur lɔ lo. Egbe dinvie. A mɔ mɛ ɖe ɖɔ nyɔ yin DJ. A mɔ mɛ ɖe ni agɔ ɖe kpekpe ji ordinateur e do nu hwenu mi lɛ to xixo ɖayi. Deck mi nɔ zan, bo nɔ zan cassette, bo nɔ zan CD, bɔ lecteur lɛ to kpɔ mi zinzan. Mɛ ɖe kpekpe ɖe a mɔ to egbe, e se we o, e ma se we o, e na yi xɔ ordinateur etɔn, ordinateur portatif etɔn bo na ze, bo na bɛ han kɔnkɔn lɛ de mɛ. Mi wlɛ wɛ nɔ gɔ alɔ na ye, bɔ e do nɔ mɔ nukunnu jɛ ordinateur go bo nɔ zan. Sɔmɔ ɖe ye ma yi we ɔ mɛ kpɔn bo se we ɖo, di mi gɔ wa, bo na na mɔjɛmɛ ye, ye ni sigan nyɔ ɖe ye na zan ɖo. Wɛ zɔn na ɖɔ nu do jonɔ mɛ ce wa lɛ Ghislain. Bɔ mi ni ɖɔ nu do mɛ to mi de fi ɛ, kaabɔ bo dawe je. Na mi te abi ɖo mi kɛ bo kpan nukɔn lɔ mɛ bibi nɛ kɛ nde bo ɖɔ xo wa mi, na mi te. Mi to ganji. Na mi nɔ yin? Ye nɔ ylɔ nyɛ ɖɔ Janvier Alɔkpowanu. Bɔ a ka yin etɛ watɔ? Nyɛ wɛ yin président Reptic Bénin. Lɔ kpan nukɔn lɔ ganji bo na wo ma de mɛ. Nyɛ wɛ yin président Reptic Bénin. Ni ye ɖɔ Reptic Bénin, bɛ Réseau des professionnels des technologies de l'information et de la communication. Wɛ mi ylɔ NTIC lɔ. NTIC lɔ. Kpikpli mɛ alɔnuzɔnwatɔ, omɔ jijla ɖo lɛ, mɛ nɔ jla ordinateur lɛ ɖo. Kpoɖɔ téléphone portable enɛ lɛ, mɛ nɔ wa azɔn kɔntɔkɔntɔ enɛ lɛ. Mi mɔ nukunnu jɛ ego bo na ɖe mɛ na mi alɔ ɖe kpekpe ɖe mɛ ye gan zan gbɔn. Mɔ wɛ. Azɔn he mi lɛ nɔ wa ni. Azɔn ɖe nyɛ nɔ wa ni. Mi ɖɔ nu do mi gba bɔ fi wa ji mi nɔ tawun, fitɛ mɛ wɛ mi? Nyɛ Tɔlinu wɛ nyɛ. Acukpa vi jiji wɛ nyɛ. Azɔnxwe ce tin to Adjarra village artisanal lɔ, ma dɛn do SBEE lɔ, azɔnxwe ce tin finɛ. Ne je do Hɔnvie cɛ mɛ ni. Hɔnvie cɛ mɛ wɛ tin te. E nyɔ, mi bo kudo zɔn. Mi lɛ wɛ nɔ ylɔ Janvier Alɔkpɔwanu. Bɔ mi na ɖɔ xo do NTIC. Mi na ɖɔ xo do omɔ e nyi mɔ ɖe ye na hɛn do ɖo nukunnumɔjɛnumɛ to gbɛ ɔ mɛ. Kpoɖɔ alokan he mi nɔ ze bo nɔ zan gbɔn alɔ ɖe kpekpe lɛ, mi ni mɔ nukunnu jɛ mɛ. Awetɔ mitɔn, mi na dɔn kpan nukɔn divi, agbo na mi lɛ nɔ yin. Nyɛ nɔ yin David Dansou. David Dansou. Coordonnateur REPTIC Bénin Ouémé Plateau. Tito he mi ze ɖ'ayi. Tito he mi ze ɖ'ayi na mɛ nɔ jla ordinateur ɖo lɛ, portable ɖo lɛ, ɖe kpacɛ na Ouémé kanmɛ kpodo Plateau kanmɛ kpo. E bɛ ɖɔ mlɔ kan ɖo e tin to Ouémé cɛ mɛ kaka yi Anɔgbeji. Mi lɛ wɛ kpan nukɔn. Amɔ nukɔntɔ mitɔn wɛ nyi Janvier Alɔkpɔwanu Janvier ɖe to de fi. Eyo, mi kudo zɔn. Jɛ nukɔn, nu e na kanbiɔ mi ɖie. Alokan e nyi alokan Android mi ɖɔ, ego e nɔ hɛn do nɔ fla gbɛ ji, ego e nɔ hɛn do nɔ mɔ nukunnu biɔ gbɛ mɛ. Fi ɖe kpekpe ɖe ye tin te do gbɛ lɔ mɛ wɛ mɛ ɖe to fi ɖe kpekpe, mi na se miɖe lɛ gbe, bo mɔ nukunnu jɛ miɖe lɛ go. Ni a tɔ ayi ɖɔ mlɔ nukunnumɔjɛnumɛ ɖe din wɛ a te jan wɛ, ni a ze gbɔn azɔn ya nyɔ wa sin ali ji, a ɖo na mɔ nukunnu jɛ mɛ. Na mi gan ɖe mɛ na mi gbɔn etɛ wɛ alokanmaɖosi he mi ylɔ ɖɔ ordinateur ehe lɔ, Android ɖe e ɖɔ. Bɔ ni ye tɛ ge, e gbɔnvo na alokan xoxo he mi nɔ zan. Bɔ divi etɔn lɛ din ni ye tɛ din ye hɛn e na dɔn alɔ gbɔn e ji, nuɖe kpekpe ɖe ba yi a te, e ji wɛ a na dɔn alɔ gbɔn do din fi e a jɛ yi, fi e a na gbɔn, nu e din a te, xo e na ɖɔ a te, a do mɔ nukunnu jɛ go. Mi ɖe mɛ na mi, na wɛ e nɔ zan gbɔn. Etɛ wɛ nyi nu e na ɖɔ ta to e mɛ, alɔ ɖe e na yi do zan, alɔkpa ɖe e na zan gbɔn. Mi ɖe mɛ na mi, Janvier Alɔkpɔwanu. Merci beaucoup. Mi ɖɔ nu do mi gbawu. Alokan mitɔn e tin to alɔ mɛ na mi to jlɛ divi lɛ tɔn mɛ e ylɔ ɖɔ Android bɔ mi to zizan lɛ. Ni mi se Android, mi ɖo na yɔn ɖɔ mɔ lɔ OS, mi lɛ mi nɔ ylɔ nuɖe ɖɔ OS, operating system lɔ wɛ nyi Android lɔ. Mi comprendre? Ni mi na abɔdi mɛ to ɖo mi lɛ ma nyɔ ɛ. Ṣùgbọ́n ɖe yi gan ɖɔ gbɔn wu ni a ɖi ɖɔ gbɔn ɖe. Ye gan ɖe mɛ do gbe mitɔn mɛ. Ni mi ze télévision mitɔn to xwegbe, par exemple, di. Nu e mɛ kpɔnu, télé ɖe mɛ mi nɔ kpɔn nu gbɔn xwegbe. Mɔ mɛ lɛ te. Ni mi ze, ni mi tɛ, mi jɛ flɛn bo brancher tɔn bo tɛ tlolo. E nɔ bɛ tɛ, e nɔ ta. Ni ta, mi na mɔ ɖe lɛ tin. Marque tɔn e na afficher. Ni e ɖɔ ye tɛ tlolo e nɔ hun. E nɔ hun. Hunhun etɔn tlolo lɔ e nɔ ɖe télé alɔkpa ɖe yi, hun mɛ ɖe yi e nɔ ɖe do xia wɛ. Xlɛ mɛ. Wɛ e nɔ ylɔ opération système. Système d'opération. Azɔn wiwa tɔn, taglomɛ tɔn. Nu huhlɔn ɖe ɖe si e nɔ ɖe do xia wɛ. E nɔ ɖe do xia wɛ. Ɖe zɔn do. Wɛ mi lɛ mi nɔ ylɔ Android. Alokan e ka tin to alɔ mitɔn mɛ bɔ mi to kunkun enɛ wɔ bɔ mi nɔ ylɔ Android enɛ lɔ. Gbɛ lɔ yi nukɔn jɛ fi ɖe. Hugan mɔ bɔ eyin ɖɔ ɖɔ mɔ lɔ mi ta to jlɛ divi lɛ tɔn mɛ bo to alɔ dɔn gbɔn ji, mi sigan kpe nu lɛ kpo kpata go. Na ɖɔ na toɖomɛtɔ lɛ kpowun ɖɔ mɔ lɔ, hwenu mi ta alokan mitɔn bo dɔn bo e ta bo afficher opération tintan, mi na mɔ tɛ nu e ylɔ menu. Menu wɛ na mi sigan ɖɔ ɖo Gungbe mɛ gbɔn. E bibɛ ɖɔ mlɔ ni ye zin tlolo nu tintan nɔ jɛ nukɔn bo nɔ do xia bo nɔ ta ɖe ji lɔ. Wɛ ɖɔ mlɔ, alɔ ɖe tɛ wɛ ye na zan gbɔn, etɛ din wɛ un te. Nu e hudo nu nkɔnkɔn ɖe e nga ɖe do xia wɛ a do nyɔ fi a na gbɔn lɛ. E nɔ fɔ enɛ do xia wɛ. E nɔ fɔ enɛ do xia wɛ mi nɔ ylɔ menu. Din hwenu menu lɔ wa, etɛ yɛ jan basi? Etɛ din a te? Etɛ din a te? Fi e na gbɔn ɖe ji a te? Fitɛ na gbɔn a te? A jan ylɔ mɛ wɛ ya? A jan kan we xlan mɛ wɛ ya? Message wɛ na xlan mɛ wɛ ya? A jan kan nu e ylɔ lettre nɛ. Mi ylɔ xo we na e bic kpo feuille kpo mi nɔ yi bo nɔ kan lettre. Mais egbe din gbɛ lɔ yi nukɔn ɖe mɔ do bɔ mi hɛn mi na kan lettre gbɔn portable mɛ bɔ e na yi. Oxogbe mitɔn ɖe mi nɔ ɖɔ ehe mi hɛn mi na ɖɔ bo na sɛ do. To akpaxwe nɛ wɛ mi ɖɔ mi fla gbɛ ji. Ni menu lɔ wa, na ɖɔ na toɖomɛtɔ lɛ ɖɔ mɔ lɔ, ye ɖo na kpa yi nu ɖokpo ɖokpo atɔn go. Tintan, fi a jei, etɛ a ja basi. Fi a jei lɔ, a dɔn alɔ gbɔn nukunmɛ na. Etɛ a ja basi lɔ, a ɖo na mɔ icône, nu e do xia ɖɔ mɔ lɔ. E ba ɖɔ mɔ lɔ, a mɔ xia ɖe lɛ. Xia ɖe lɛ. Xia ɖokpo ɖokpo, nu e mi ylɔ ɖɔ wuntun. Wuntun. Xia ɖokpo ɖokpo wɛ ɖo fi e jei wɛ ɖe do xia. Bɔ mɛ lɔ ka ɖo na mɔ nukunnu jɛ go wɛ bo nyɔ ɖe na zin do nyɔ fi e jei ma. Très bien. Par exemple, a ja kan message. Kabi a to we na kan do xlan mɛ ɖe. Do xlan mɛ ɖe. Mɛ ma ka nyɔ we ɖe mi na ba lɔ gbo din Janvier. Mi ni ze ta e ɖi mɛ ɖe ma tɛ yi wuyɔ mɛ kpɔn bo se we. E yɔ ezi din vie. Bɔ e ka ze bo ka ɖo to yi ɖɔ vi etɔn to yovo to mɛ bo ka ze xlɛn bɔ e ɖo na ɖɔ xo kpo e kpo. Wunɛ ma nyɔ we ɖe kan nɛ, xo e ka ɖɔ kpo e kpo abi. Mama e, ba yi gbɔn le, ma do se gbe towe. Na wɛ gan ba yi gbɔn hwɛ, mi kɛ ɖɔ ɖo mɛ nyɔ we lɛ mi nyɔ yetɔn. Mɛ ma nyɔ we lɛ wutu lɔ mi ɖo wa hwe dakɔ yi ɖi. Enɛ wɔ, e biɔ akpaxwe xo lɔ tɔn, e basi ɖɔ mi na fla gbɛ ji. Mɛ mɔkɔntɔn, mi na biɔ tintan hwɛ, ɖɔ mɔ lɔ, e ɖo na ɖo crédit, e basi forfait internet. E bɛ ɖɔ, mɛ ylɔ kan lɔ awe ji e te. Ɖe fla gbɛ ji lɔ, ɖe yi gbɛ ji. E tin vo wɛ yin forfait internet lɔ. Forfait internet lɔ. Divie ɖe yɛ he na ɖɔ ylɔ mɛ bo ɖɔ xo kpo mɛ kpo ha ɖokpo lɔ wɔ. Wɔ lɔ wɔ sɔ to vo wɛ nɛ. Wɛ yin direct a ylɔ mɛ a gan ɖɔ xo wɛ yin GSM direct lɔ. GSM direct. Egbe din mi ka mi mɔ ɖɔ nɔ appel GSM direct lɔ. E hɛn gboɖo nu e. Kwɛ e nɔ su hugan ɖɔ ye ni ze WhatsApp lɔ. WhatsApp ɖo ɖɔ xo. Do ɖɔ xo do xlan gbɔgbɛ lɔ ji. Divie hwenu e na e ze alokan etɔn nɛ bɔ e jlo e, e ɖo na xɔ crédit ɖe yin forfait ɖe fla gbɛ ji lɔ. Wɛ. Internet lɔ ni. Hwenu ɖe e xɔ, e na ɖe ta ordinateur portable etɔn, e na ɖe ze alɔ gun e ji trrr. E na mɔ alokan lɔ, ye ɖi alokan lɔ to fi ɖe, bo ba yi asike na. E bɛ ɖɔ mlɔ xia ɖe yin alokan ɖe nɔ hɛn lɔ. E na mɔ ɖɔ ye ze xia etɔn do xia, wulɔ e na mɔ xia nɔ na tɔn de ji ha ɖokpo. Wɛ ba ya ɖo asike kpɛvi ɖe. E ɖo si kpɛvi ɖe. Wɛ mi nɔ ylɔ WhatsApp. Wɛ mi ylɔ WhatsApp, ɖe yin WhatsApp lɔ ni. Ɖe yin WhatsApp lɔ ni. Bɔ e ɖo, e mɔ ɖɔ mlɔ, ni e ɖe ɖo, sin ɖe ɖo lɔ ba yi sun, osin fɛsinɔ. Fɛsinɔ. Wɛ ylɔ vert, fɛsinɔ ni. Fɛsinɔ. E mɛ wɛ na biɔ. Flɛn wɛ na yi. Flɛn wɛ na biɔ. Ali wɛ na zɔn, alɔ wɛ na zin de ji mɔ. Ɖe dɔn gbɔn nukunmɛ, alɔ gbɔn nukunmɛ na le gbɔn le tro, e na zin alɔ de ji. Taidi ɖe da nukunmɛ agbɛtɔ go. E na zin alɔ de ji. E zin alɔ de ji tro e na hun. Ni e ma mɔ de ji, e basi ɖɔ e ma de ji nɛ. E na dɔn sɛkpɔ technicien lɛ. Ye na yi de ji nɛ din lo. Divie, e ba yi ɖɔ mlɔ ɖe xɔ alokan lɔ. E ɖo na mi tɛ ɖɔ din ɖɔ alokan lɔ ni e xɔ bɔ e xɔ Android lɔ ɖe xo ɖɔ mi te divie nɔ fla gbɛ ji lɔ ɖe. E na ze yi mɔ technicien. Jɛ nukɔn ni e mɔ. Un jlo nu le kpo nu le, nu le lɛ kpo. Bɔ ye na ze WhatsApp lɔ, ye nɔ ze de ji na mɛ wɛ. Ye nɔ ze de ji na. Nu ɖe wɛ bɔ e sɔ nɔ ku. E nɔ ku. E ɖo jlɛ ɖe. Jlɛ ɖe ɖo nɔ ku. E ɖo nɔ ku bɔ ye nɔ gɔ e jɔ. E nɔ gɔ e jɔ. Donc ɖe jɛ dɔn, ye na jɔ e de ji nɛ. E ji de ji nɛ lo, hwenɛnu e na nyɔ ɖɔ mi ɖo WhatsApp nɛ. Mi ɖo WhatsApp nɛ. Sisi gbangba ɖe hangbe ɖe, ɖɛkpɛ ɖe jiji lɔ ɖe sport mi nɔ se mi ɖe lɛ gbe ganji. Divie lo. Hwenu WhatsApp nɛ tin to flɛn. Bɔ e dɔn alɔ gbɔn nukunmɛ nɛ bo da alɔ e ji le bɔ e wa. Ni tintan ɖe e wa. Tlolo e nɔ na mɔ ɖɔ mɔ lɔ. Application, nu e basi contact mitɔn lɛ bi kpakpata affiché d'e mɛ. E ba ɖɔ mlɔ, mɛ ɖe sin numéro xia ɖe do ylɔ lɛ kplɛ kpo to répertoire etɔn mɛ. E na mɔ kplɛ kpo ɖe WhatsApp ji lɛ ni kplɛ kpo na tɔn de ji. Hwenɛnu vi etɔn tɔn na wa. Nafɛ etɔn tɔn na wa. Mɛ ɖe kpekpe ɖe ɖo bɔ e nyɔ to vi nkɔ lɛ kplɛ kpo na sɔgbe. Ni e nɔ mɛ lɔ sin photo etɔn de ji, e na mɔ mɛ lɔ sin photo halo kpo to e ji. E ɖɔ, ah, mɛ din te ɖie. Mɛ din te ɖie. Bo na da alɔ mɛ nɛ wɔ sin nukɔ ji abi photo ji le. Photo lɔ ji. Bɔ e na affiché. Hwenu e affiché, ni e kpɔn aga directement, e na mɔ nyikɔ mɛ lɔ tɔn kpo photo mɛ lɔ tɔn kpo. Bo na wa do kpɛɖe le, e na mɔ bouton awe ɖe to flɛn. Bouton awe nɛ lɔ, ɖokpo tin na message, ɖokpo tin na ye ni ɖɔ xo xlan. Hwenɛ lɛ wɛ e na mɔ hweɖenu. Ni e zin alɔ do photo mɛ lɔ tɔn ji ɖe mɔ. Ni e zin alɔ do, ehe yi mɛ lɔ su sin ɖiɖe. Ni sin ɖe ji. Ni ma ka ze ɖo ɖiɖe lɔ ji ɖo lɔ ɖiɖe to de bo ka sɔ dlɛn afɔ yi de dali. Ni zi alɔ ɖo fi e na ze ɖo. Be mɛ lɔ su kpakpa sin ɖiɖe lɛ kpo na wa to. Wɛ na wa. La information mɛ lɔ tɔn ni wa ni. Divi lo. Wɛ ne e basi gbɔn mɔ. Mi ɖɔ difi e ɖɔ mɔ. Odo lɔ bi complet. E ɖo option awe na yi atɔn to flɛn. E ɖo zinzan lɔ. Zinzan lɔ awe na yi atɔn ɖe biɔ mɛ tlolo to do ni mɔ. E na mɔ photo si tɛnmɛ. Bo na mɔ xoɖiɖɔ si tɛnmɛ. Bo na mɔ nu gaga ɖe yɔ mi nɔ ylɔ ɖɔ bande passante. E na mɔ flɛn bande passante lɔ, mɛ se we lɛ tɔn ni e na kan message na mɛ. Mɛ ma se we tɔn lɔ wɛ jlo nyɛ wɛ mi bu mi gbɔn. Nu e basi si flɛn nɔ ɖe to fi bɔ yɔ micro. Micro lɔ e na zin bo zin alɔ ɖe ji le. Bo na ɖɔ xo. Wɛ ne jo do tlolo e na bɔ nɔ mɔ xo lɔ e na yi. E na yi. E ba e ɖɔ mlɔ hwenu e da alɔ e go le bo zin bo hɛn e go. E nɔ jɔ. Bɔ ni ye zin bo na do ɖɔ xo. Xia enɛ lɔ ɖe xo ɖɔ mi te ɖɔ ni e zin, ye do xia enɛ, e na ɖɔ xo kpo e kpo. Ni e jlo bɔ e hɛn go, e na xo ɖɔ kaka hwenu e ɖe alɔ sɛ wɛ e na yi. Amɔ ni e sɔ jlo bo zin bo sɛ do hlan ga kpɛɖe. E ba ɖɔ e na yi jlɛ ɖe kpekpe bo ɖo xo ɖɔ bɔ lɔ na nukun xo e to nukɔn nɛ. Kaka hwenu e fo kpo e na gbɔ alɔ zin do fi lɔ kpo bɔ xo lɔ na yi mɛ lɔ de. Bɔ mɛ nɛ e ba yi kaka na bɛ cɛju 1. Ni e yin to mitɔn mɛ wɛ, e ma nɔ bɛ cɛju 1. Mɛ ni e yin to godo wɛ, cɛju 1 wɛ. Wɛ na ba yi do yi. Bo do yi. Ni e ka yi tlolo, e na mɔ ɖɔ mlɔ e yi titan, e na mɔ ɖɔ mlɔ e na ba yi ba, e na ɖe. E ba yi ɖɔ mlɔ o hwɛkan. Hwɛkan ɖe. Ɖe ɖokpo ɖo tɔn hwɛ. La o traverser séquence numérique aérien lɛ ni yɛ. Maintenant ni e ba yi hwɛkan awetɔ, mɛ lɔ o jɛ mɛ lɔ de. E ba yi ɖɔ o jɛ mɛ lɔ de nɛ. Mɛ lɔ wɛ yi ni o. Mɛ ti lɛ ni mi do to ɖo xo ɖɔ wɛ Janvier Alɔkpo wa nu te divi e ba yi ɖɔ mlɔ hwenu e na azin lɔ do ɖɔ xo. Mi ɖo na mɔ nukunnu jɛ go ɖɔ mlɔ xukan ɖe na to to mɛ lɔ sin xuzizɛ ɖe e do xia ɖɔ mɛ lɔ ɖie mɛ. Ni mi mɔ to akpa na mi a yi ɖɔ mlɔ e yi ni ɛ. Di ni mɛ lɔ mɔ to dɔn, na wɛ nɔ yi gbɔn bɔ e na mɔ ɖɔ mɛ lɔ mɔ. Ni e mɔ to dɔn, e mɔ ɖɔ xukan awe nɛ lɔ lɛ. Kan lɔ yɛ. E nɔ ɖiɔ hunsin. E nɔ lɛzun juju. E nɔ lɛzun juju. Mɛ lɔ mɔ to dɔn ni. Mɔ dɔn ni. O mɔ xia bo se xo e ɖɔ ni. O se xo e te ni. La o na bɛ retour ni. Ni mɛ lɔ to connecté, bo to wɔ xɔ forfait bo to connecté fi bɔ mɛ ɖe si connecté dɔn. Ni mɛ ɖe bɛ réponse ka kplɔ, wɔ su na mɔ ɖɔ e to répondre na mi lɛ. Janvier Alɔkpo wa nu wɛ kpo mi do te do flɛn ɖɔ mlɔ WhatsApp tɔn ni. Mi na ɖɔ na alɔnuzɔnwatɔ nkɔnkɔn lɛ ɖɔ mlɔ gbɛ lɔ yi nukɔn divi, nukɔn ɖe gbɛ lɔ ka yi. Ye ɖo na mɔ nukunnu jɛ go ɖɔ ye tɛ to azɔn yetɔn mɛ. Bo mɔ nukunnu jɛ alokanmaɖosi ehe mi ylɔ ɖɔ Android go. Ye hɛn ye na sɔ din nu do gbɔn azɔn yetɔn sin dali bo na mɔ nuyɔnɛn zinzin. Mɛ lɛ ɖɔ na mi ɖɔ nukunhunhun lɔ o yi bo sɔ mɔ. To ɖi ɖɔ mɛ ɖe xɔ kɛkɛ ɖokpo bo xɔ mɔ. Ɖe yin ɖɔ e xɔ mɔ wɛ ya, vavo li mɔ wɛ ya. Fɛyɛ li mɔ wɛ ya, bɔ yovo tɔn sin azɔn wa nu jan wɛ. Abi nu e yin kɛkɛ yɔyɔ bɔ e xɔ. Mɔto ɖi e xɔ e. Bo yin mécanicien ɖe nɔ jla ɖo abi électricien ɖe nɔ wa azɔn to mɔto go. Wema ɖe lɛ nɔ tin bɔ e nɔ ba yi bɔ schéma lɛ nɔ de mɛ. Mi se ɖɔ mlɔ le, e ma tɛ sɔ yin ɖɔ mlɔ azɔnwatɔ ɖe ni tɛ sɔ jɛ tukla glanglan ɖe. Ayibubɔ tin na ye to nukɔn yi to azɔn mɛ. Etɛ to ye do ɖɔ mɔ na mi gan? Awububɔ tin na ye to azɔn yetɔn sin dali. Sin dali. Bɔ nukɔn yi sɔ tin de mɛ etɛ wutu? Mi mɔ, o mɔ kpɛvi e mi ylɔ ɖɔ Android ye tin ta lɔ mitɔn mɛ ye he bɔ. Azɔn ɖe kpekpe wa to anyi. Surtout ali alɔnuzɔnwatɔ. Na nukunmɔ jɛ nu towe mɛ. Na nukɔn yi azɔn towe tɔn mɛ, a ɖo na tindo. A ɖo na tindo, e ma gan yin akpo 100 gbe, hwɛ ko yin akpo 20 gbe ya mɔ. Toli alokan e mi nɔ xɔ lɛ kplɛ kpo, kplɛ kpo ma ɖo huhlɔn ɖokpo lɔ. Ɖe a sigan yi do wa azɔn do din nu to azɔn towe sin dali. E ɖo yin ɖe kpe gan kpɛɖe. Wɛ mi na ylɔ smartphone. Han? Smartphone. Ye na kanbiɔ bo na xɔ. Ye na kanbiɔ. O ni ye na xɔ ɖo vɛ gbɛ ɖe bi bɔ. Ni mɛ lɔ ɖɔ mlɔ xɔ alokan bɔ e jɔ, e yin ɖe ɖe gan yi do wa azɔn bɔ e na na mi nukunmɔ jɛ nu mɛ. Wɛ kpo mi na ɖɔ kwɛ tɔn, mi na ɖɔ au moins e ɖo na yin version. Version lɔ ji mi na bɛ sɔn. E bɛ ɖɔ mlɔ e ɖo na ɖo nukɔn yi ɖe to xia ɖe mɛ. To xia ɖe mɛ. E bɛ sɔn version 7. Version 7 lɔ ni, enɛ yɔ bibiɔ smartphone mɛ lɛ mɛ ni. E hɛn, e na yi ɖo ba yi saisie, e hɛn na ɖe photo bo na traiter, e hɛn na ɖo ba din do na machine kɔntɔ kɔntɔ lɛ bo na ɖe. E ba yi ɖo mlɔ ta azɔn etɔn mɛ, ɖe kpekpe jlo yi. E na din e ma yi ɖɔ mi fɔn ji te kpo din bɔ a ta azɔn wa. To egbe din etɛ to mi je yi flɛn? Mɛ ɖokpo ɖokpo ɖo na yɔnɛn ɖɔ mlɔ nukɔn yi tin to gbɛ lɔ mɛ. Nukɔn yi tin na mɛ ɖokpo ɖokpo to alɔnuzɔn mɛ kpoɖɔ to azɔn ɖe kpekpe he nɔ wa mɛ. Bɔ ni e ɖɔ mlɔ e jlo e, Bɔ e ɖo nukɔn ye hɛn e na ze alokan etɔn bo na kan nu biɔ d'e mɛ. Bɔ e ze nuɖe kpekpe ɖe din ete e na mɔ nukun. Janvier Alɔkpɔwanu gbɔ ma kpan nukɔn David Dansou ɖɔ xo mi ɖɔ jɛ flɛn ni etɛ wɛ yɛ mɔ na sigan na mi tɛ e ɖi mɔ jɛ mɛ. Mi basi gbawu. To ne kan alɔnuzɔnwatɔ lɛ ɖi ɖe mi ɖɔ ɖo. To egbe lɔ kpo wa awu bibɔ na mɛ lɛ kpo. Mɛ ta yi ɖi mécanicien ɖe mi ɖɔ bo ɖɔ bɔ ye nɔ bɛ wema lɛ do moto ji gbagbagba bɔ a mɔ ɖɔ ke a ma se wema sɔ gan zan wema lɔ. Moto lɔ nɛ wa wa nɛ bɔ a mɔ ɖɔ moto mɔnkɔtɔn ɖe ma wa azɔn mitɔn mɛ kpɔn. Bɔ moto lɔ nɛ ka ze wa to mitɔn mɛ fi li bɔ a na basi nɛ. Moto lɔ nɛ ka wa ɖo panne ɖe din nɛ. A ka wa kpɔn bɔ ye din kakaka ye ma mɔ. A ka wa kpɔn wa bi ye na ɖɔ ke bon nuɖe lɛ na zɔn bɔ yovo tomɛ jɛ ye na sɔ gɔn lɔ lɛ zan ɖo. Ayixa ɖevo tin bɔ yovo hɛn na sɔ na we bo ɖɔ a ɖe mi ma mɔ e mi hɛn mi na bayi gbɔn le. Il suffit que yɛ mécanicien lɔ ɖe ɖo portable towe ɖe mi ɖi ɖɔ ɖo. A ni ze portable nɛ bo kan moto lɔ sin marque. E bɛ ɖɔ mlɔ ɖe a ze alokan towe e ɖo fi a na gbɔn. Mi na gbɔn fi ɖe lɛ mɛ to nukɔn. To nukɔn. Ye hɛn ma ɖɔ ɖe wo do ze bo tɛ. E ɖo fi e na gbɔn na mi na ɖɔ na yewu mɛ ɖe yin alɔnuzɔnwatɔ nkɔnkɔn lɛ. Bɔ e ɖo fi e na zin na, fi e na hun yi. Ta e ɖi ɖe Janvier ɖɔ zan ɖe ɖɔ e na biɔ menu mɛ. Menu mɛ. E bɛ ɖɔ mlɔ e na biɔ azɔnkpaxu nkɔnkɔn, atsafɔ nkɔnkɔn tin. Alɔfɔ nkɔnkɔn tin to e ji ɖe hun yi. Wɛ nɔ ɖe. E hun par exemple, di mi ze exemple. Bo ɖɔ o ɖo forfait tɔn. Enɛ. Bo hun menu lɔ ɖi ɖe mi ɖɔ ɖo. Fi ɖe tin to flɛn. Bɔ e ba yi Google. E ta ɖi ye ɖe lɔ bɔ yi wunmɛ ama. E ɖo wunmɛ nkɔnkɔn. Nkɔnkɔn lɛ bɔ e ɖo sin wunmɛ nkɔnkɔn. Ni e zin do enɛ lɔ ji. Google lɔ. Google lɔ. Ni e zin do enɛ lɔ ji, e na yi Google lɔ, bo zin do enɛ lɔ ji. Google lɔ e na hun nɛ. Ni Google lɔ hun nɛ lɔ. E hun nɛ lo, e na kan din. Nu e din e te. Nu e din e te lɔ, marque moto lɔ tɔn. E na kan moto lɔ sin xia. Xia. E na kan. Ni e kan d'e mɛ. E kan d'e mɛ. Fi ɖe to akpa lɔ fi ɖe e kan ɖo. Bɔ e yi nu logo kpɛvi ɖe kpo. E na zin do flɛn. Ɖe zin lo. Ɖe zin lo mɛ ɖɔ moto lɔ sin marque lɔ lɛ na wa. E na mɔ moto nkɔnkɔn lɔ lɛ. Nkɔnkɔn lɔ lɛ na wa. Moto ɖe kɔn e te bɔ e to tokla do mɛ. E na mɔ moto lɔ su kpakpa. Kpakpa. Bo na zin do moto lɔ ji. Ɖe zin alɔ do moto lɔ ji. Moto lɔ hun nɛ le. Ɖe mɔ moto lɔ hun nɛ le kpo. Ewɔ na ɖɔ din ɖɔ bon moto ɖe din te ɖi. Bɔ mi mɔ moto lɔ. Panne ɖe moto lɔ to ɖiɖo flɛn. Ewɔ na gɔ kan din. E ba yi ɖɔ mlɔ nu e gble moto lɔ. Moto lɔ mɛ. E na tokla ɖe to moto lɔ ji bɔ e ɖo to hwɛgbe din. E na wa kan din. E na wa yi fi ɖe e na yi kpo. Bo na kan din ɖo. Tukla le do wɛ moto lɔ do mi te. Din mɛ a mɔ ɖɔ ke ɖɔ ye na wa ze moto lɔ wa nɛ kpodo tukla lɛ kpo. Bo na sɔ to alɔ ba yi nɛ ha ɖokpo ɖɔ tukla ɖe a to jijɛ lɔ. Fi le wɛ fi tukla lɔ. Nugble nugble fi e ba ma mi mɔ lɔ biɔ fi le lɔ. Amɔ a ka na biɔ fi ba yi nu e lɔ bɔ e nɔ to alɔ lɔ ba yi ha ɖokpo le. Bɔ a to mi mɔ. David Dansou, Janvier Alɔkpɔwanu ɖɔ do mi gbawo to li mi ɖo na na mɔ jɛ mɛ alɔnuzɔnwatɔ lɛ. Ni e to ɖe kpekpe dandan. Nyɛ wa mɔ ɖɔ mlɔ ovi e wuyɔ mɛ yi abi to alɔ ɖe kpekpe mɛ. Ye ɖo na mɔ nukunnu jɛ wekinkan mɛ kpeɖe ni mɛ lɔ tɛ yi wuyɔ mɛ. Bo tɛ jɛ fi ɖe bo gbɛ nyɔ nu kan. Wema ɖe nɔ gbɔn moto ji, wema ɖe nɔ gbɔn kɛkɛ ji lɛ, e mɛ nu e ye nɔ ze dlan. Mi na fɔ e bo e fɔ e sɛ ɖo hweɖenu. Wɛ zɔn to xoxo ɖ'ayi ni a xɔ, a tɛ xɔ télé tata. Ye na ze wema ɖe yin schéma, bɔ mi nɔ ylɔ ɖɔ schéma, e ba yi ɖɔ mlɔ. Nuɖe kpekpe ɖe do xia ɖɔ ɖe ye ba yi télé ye gbɔn ɖie, ɖe ye ɖo e gbɔn mɛ e ba yi lɔ bo jɔ e lɔ, ɖe e jɔ e gbɔn ɖie. Nɖe wutu e ɖo ba yi télé lɔ. Nɖe wutu e ɖo ba yi télé lɔ. Fi ɖe ye na zan jɛ. Ye na zan jɛ, fi ye na zan gbɔn. Xwe awe mɛ. Xwe awe mɛ. Complet mɛ. Ye ko nɔ kan ɖe mɛ. Kpoɖɔ mi na tɛ sɔ ɖɔ ganji. Awutu ɖe jɛ ɖi ete bɔ e na din do na awutu lɔ. Fi awutu lɔ gbɔn lɛ, ye nɔ ɖe kplɛ kpo de mɛ. Wɛ zɔn bɔ awutu lɔ sɔ. Wɛ zɔn ye ma ɖo na nɔ ze schéma. Ye ma ɖo ze dlan. Mɛ ka mɔ nukunnu jɛ nu mɛ ɖ'ayi lɛ, schéma wɛ dépanneur xoxo wɛ ya. Électronicien xoxo wɛ ya. Mɛ enɛ lɛ wɛ ye nɔ zan do nɔ ya wu mɔ nukunnu jɛ. Awutu ɖe jɛ wɛ ne gote. O mɛ ce lɛ mi mɔ din. Egbe mi to wa titan. Bo na do ɖe nu mɛ na nu e yin nouvelle technologie na mi ɖɔ din vie. TIC. TIC. Technologie de l'information et de la communication. Technologie de l'information et de la communication. Et de la communication. Mi ɖɔ mi na ɖe do xia alɔnuzɔnwatɔ lɛ. Bɔ ego lɔ mi na te kpɛɖe kpɛɖe bo na to nu ɖe do xia ye. Ye na sigan do nyɔɛ. Donc ordinateur to fi din e be e to vivɛ mɛ na gbɛtɔ ni ɖo bo ɖo azɔn ɖe jɛ ɖe lɛ to xwegbe. Mi na ɖe mɛ na mi do nukɔn. E ma yin acɔnu ɖɔ mlɔ mɛ ɖe ze din e ɖe ni ɖe tutu ɖe mi tɛ ɖɔ tawun ɖe e nɔ hɛn kpe bo yin portatif lɔ. E hɛn na yin azɔn vivɛ na gbɛtɔ. Amɔ din. Din mi tɛ sɔ jo enɛ do. Mɛ lɔ ni mɔ kwɛ tɔn ni bo xɔ alokanmaɖosi e yin Android. ye jɛ xixɔ gbe, ye ni kan se ɖɔ ɖetɛ wɛ kpe gan bɔ na sigan wa azɔn ɖe yin azɔn kɔnkɔn bɔ e gan wa. Hwenɛnu ni e ze fi e jlo e, azɔn e jlo e hɛn na wa kpodo ɖe desi kpo wɛ zɔn. Mi lɛ wa to Soleil FM dinvie bo na ɖe enɛ lɛ mɛ na mi. Jɛ nukɔn do yin ayisisi tintan mi ɖo sin to egbe kpodo Janvier Alɔkpo Wanukpo ati David Dansu. Na jo kan lɔ do na mɛ to toji to gbɛ lɔ mɛ lɛ kpo dinvie. To mi de to Benin, Afrika gbeji, kabi to gbɛ lɔ mɛ fi ɖe yi tɔgodo fi ɖe kpekpe. Mi hɛn mi na ylɔ bo na kan nu biɔ do nu e go mi ma mɔ nukunnu jɛ to ordinateur go wɛ ya. Ɖo egbe yewu mɛ yin DJ bo nɔ xo nu gbɔn agɔji lɛ susu wɛ to ordinateur portatif zan. Ye ma se we ganjo. A ka mɔ to ye mɛ kpo si bɔ ye nɔ do xia ye ɖɔ mi zan gbɔn le, bɛ han lɔ lɛ kɔn do fi ya mi. Han yi Gungbe sin han. Bɔ na mi nɔ ba yi ɖo na ye ɖayi. Mi bɛ han lɔ de mɛ, mi nɔ to ɖokpo ɖokpo ɖo dossier ɖokpo ɖokpo mɛ na ye. Ciɔ han ɖie, Aya han ɖie, DJ Arafat tɔn ɖie. Ɖokpo ɖokpo bɔ mi nɔ do gɛnsi e go. Bɔ mi nɔ do xia e go bɔ ni ye gbɛ ze kpo ye ma se we ganjo, ni ye ze le e ɖo fi ye nɔ gbɔn na. A ta ordinateur lɔ, mi nɔ ɖɔ na ye ɖɔ a ta ordinateur nɔ te cɛju le. A nɔ te cɛju ɖokpo ni e wa, yɔ su ko nɔ mɔ xia ɖe dɔn lɛ din ye nɔ nyɔ fi ye na gbɔn lɛ. Wɛ zɔn mi wa dinvie bo ze tito ye wa bɔ ni mi kpɔn jlɛ ɖiɖe mi na nɔ kpɔn do. Ɖiɖe Ghislain Agbangba to mɔ lɔ ji din, ordinateur lɔ ɖo ɖo wɛ to nukɔn nɛ. Ɖe to nukɔn nɛ flɛ gba yi cian tɔn na wɔ co nɔ. Bɔ ɖe azɔn ɖokpo ɖokpo nɔ wa bɔ e ɖo gbe mitɔn se fi din. E to e si. Mɛ na ylɔ kan lɛ ɔsu fi e na gbɔn na ye do se lɛ ɖokpo ɖokpo wɛ deji na ye to flɛ wɛ zɔn. Mi na ɖɔ ɖe e na wa gbɔn do yi nukɔn to gbɛ lɔ mɛ to azɔn nkɔ nkɔ etɔn lɛ sin ali ji. Ɖɔ do mɛ kpo ɖɔ dinvie na jo kan lɔ do na mi. 64 44 02 44, 66 75 72 72. Todo mitɔn Soleil FM tɔn lɛ. Un jo kan lɔ do na mi dinvie mi do na mɔ jɛ mɛ mi ɖe lɛ. Un ɖɔ un do mi gba o. Todo mitɔn mɛ jɛ kan nu mi kudo. O do wɛ vi lɔ fi ɖo gbɛtɔ ɖagbe ɖagbe. Na mi te lo. Mi to kɛ lo, mi kɛɖɛ lo, mi ɔsu kudo sɛ na mi te. O mi do kpɛ na Klunɔ lo. Klunɔ na sɔ yi kpɛ mitɔn. Ni sɛ. Na mi lɛ nɔ yi. Aïchata ɖe tɔ na Ajɔkɛ. Iya ce, iya ce Ajɔkɛ. Na mi te lo azan ya tɔn. Ɖokpo nyɛ ji anɔ yi. Iya mitɔn Ajɔkɛ Aïchatu. Oga, oga. A ɖo alokanmaɖosi bo ɖo Android bo nɔ ze bo nɔ ɖɔ xo kpo gbɛtɔ xɔmɛ yi ma na to lɛ kpo to to hlan to mɛ gbɔn fi ɖe kpekpe. Nukanbiɔ tɛ wɛ nɔ, etɛ jɛ doto ɖe a to zinzan mɛ na mi ni ɖe mɛ na we hwɛ kpo to nukɔn yi mɛ xo ɖe kpo mi do ɖi ɖo Ajɔkɛ Aïchatu. Eyo, mi mɔ jonɔ mitɔn ɖe mi yi lɔ yɛ nyɛ lɔ ma ɖɔ do ye titengbe. Na ye ni kudo nukunmɔjɛnumɛ na mɛ. Ɖiɖe ye lɛ, fi ye lɛ ba yi jɛ, nyɛ ma ba yi jɛ finɛ ɖo nyɛ tun ba yi informatique lɔ ga. Mɛ fi ye lɛ ba yi jɛ, ma ba yi jɛ. Tɛn nɛ mɛ. Amɔ un ɖɔ un do ye titengbe, Klunɔ na na ye. Ko gan mɔ, alɔ yetɔn na yi aga. Ne ye un ɖo bo na ɖɔ na ye lo. E vɛ ɖɔ mlɔ, mi ze kɛn tɔn na ye bo ɖɔ un do ye. A ze kɛn tɔn na ye ta, ye di wɛ. Ye di abi. Ye di na examen yetɔn. Eyo. O, Ghislain Agbangba. Ghislain Agbangba mɔ lɔ ji dɔn ba lɔ ba yi na we bo ɖɔ do we do hlan. Etɔn lɔ ma jan ci kpɔn gbeɖe nɔ un do e. Eyo, eyo. Ajɔkɛ Aïchatu ɖɔ do mɛ to mi de Xɔgbonu cɛ mɛ lɛ ɖɔ do mɛ kpo na mi. Mi na kpɔn fi ɖevo ɖɔ mɛ to kan lɔ nu ya. Allô? Ja ka ɖɔ un do Aïcha, ja ɖɔ un do Aïchatu, a tin to yɔ ma gɔn gbe ma do nɛ, sun do gbe nɛ ga. Ayɔ mɛ wɛ, ayɔ wɛ, ayɔ wɛ. Ah, ma, oko, tout à l'heure. O mi ɖɔ xo ɖe wa. A tin ɖo hu to kɛ ɖo bo ɖɔ xo ke hu to xo yi lɔ go. A tin ɖo hu to asi ko yi lɔ mi ɖɔ Matthieu 16:7. Eyo. O, do gbe na jonɔ towe na mi. E sise. O sɔ do gbe na mɛ ɖo mɔ ji. O, mi mɔ Android ɖe ɖo flɛn. Un do gbe na jonɔ mitɔn pataki na xo ji ɖe ji yi lɛ. Mi mɔ, mi ɖɔ xo kaka ti wa ɖɔ Android nɔ din azɔn na mɛ, ayi Android nɔ din azɔn. Egbe din, Android ma sɔ yin mɔ ba mɔ. Ne. A comprendre Android sin walɔ ɖe kpekpe ba. E mi na ba yi gbɔn. Ɖo ɖe mɛ xlɛ to Android ji. O, nukpɔn ɖe anɔ ce ci. O, kpɔn ɖe un ɖi ga gbɔn. Kpɔn ɖe tɔji ce ɖi ga ɖo. Enɛ lɛ mi nɔ do ya nɛ. Alors que nujɔnu ɖo nu ɔ gɔn. Alors, nyɛ ma, a ma tɛ se we bo ɖo Android zan kpɛɖe kpɛɖe. A nyɔ ɖe, a mɔ WhatsApp sin xo ɖe tin mɛ flɛn lɛ. Enyɛ ma tɛ se we din ɖe nu jlɛ gbɔn. Yɛsu na ko mɔ ɖɔ ɖe jlɛ gbɔn e ɖe ɖie. Nyɛ ma se we ɖe WhatsApp go co gan co ɖe nu jɛ ji. Kpɛɖe kpɛɖe kaka nɔ nukɔn yi ɖe mɛ kpɛɖe kpɛɖe amɔ. Recherche lɛ, a nɔ recherche mɛ ba nɔ lɛ bayi. Nyɛ do kaka din. Bo nɔ kan, bo nɔ poser question na vi ce ɖe ji. Bo télécharger nu mɛ lɛ ɖe yi nɔ kan. Ati nɔ hu to. Azɔn tɛ mi lɛ nɔ wa to gbɛzan lɔ mɛ, azɔn tɛ mi lɛ nɔ wa? Ferraille ganblatɔ enyɛ. Ferraille, a do yin ferraille ganblatɔ. A yɔn ɖɔ a hɛn alokan towe te asi we, a yɔn ɖɔ a hɛn gan mɔ nukunnu jɛ ganbibla nkɔnkɔn ɖe tin mɛ. E ɖi ɖɔ mlɔ, ye ze, e ma yin ɖɔ mi gbɛ bla, mi ni bla poteau te tɔn bo bla chaînage, bo bla dalle wɛ wa. E jɛ fi e na jɛ din, e jɛ fi e mi na jɛ din bɔ e ɖɔ mlɔ ye yi mɛ nɔ bla gan ɖɔ ye jɛ yi pont ɖe bayi gbe to fi ɖe abi ye jlo na bayi caniveau. E ɖo ɖe azɔn ɖe nɔ yi gbɔn bɔ ni e jlo we bɔ a ma tɛ nɔ gan towe ɖe ɖo kplɔn. Ɖo fi ɖe kpekpe ɖe mi te fi ɖevi e nu e nɔ kplɔn wɛ. Ni a ma tɛ kplɔn to gan si, e ɖo fi a na gbɔn to nu lɔ ji bo kan. Bɔ ɖe e nɔ bla nuɖe gbɔn kplɛ kpo na tɔn na we. E ma ka yin ɖe nyɛ blo, ɖe nyɛ kplɔn gan tɛlɛ bi wa titɔ tɛlɛ ɖɔ ɖevo lɛ sɔ titɔ ni mo sɔ titɔ gan ɖe mi sɔ kplɔn gan. A ze alokan towe, a hɛn na mɔ do na kplɛ kpo. A mɔ do na bi, ma mɔ do na azɔnwanu mɛ ɖe sɔ tin ɖo azɔnwanu gan to ma kpe gbɔ xɔ lɛ bi. Bi wa ta tin. Mi ni lɛn vɔ jɔ bo mɔ ɖɔ nuɖe wa gbɛ ɖo nukɔn yi, mi lɛ sɔ ni xwe do gbɛ ɖo kpo nukɔn yi kpo. Eyɔn, ati ɖo hu to. Eyɔn, un ɖɔ un do egba o, mi lɛ yi mɛ ɖevo kan lɔ nu Ghislain. Il faut écouter. Mɛ jɛ kan lɔ nu, allô? Allô, ga. Monsieur. Adunjɔ Richard. N ylɔ sɔn Anagbo. Anagbo. Richard yi. O ga. A se xo mi ɖɔ to fi din vi lɛ. N se xo ɖe mi ɖɔ lɛ bi compris. Bɔ mɔ ɖɔ mɔ lɔ o mi mɔ majorité tin din. Bɔ mi mɔ ɖɔ mɔ lɔ o nu enɛ nu wo ɖiɖe ɖɔ mɔ lɔ o WhatsApp kabi nuɖe ɖo gbɛ lɔ zɔn bɔ nuɖe zizi hun nukun na gbɛ lɔ wɛ. Amɔ mɛ ɖe lɛ tin bɔ a tɛ to akpa yetɔn bo tɛ nuɖe kpekpe zin, ya nyɔ nuɖe ye nɔ ɖɔ. Ye nɔ ɖɔ mɔ lɔ mi kpɔn ɖe mi to ajɔnu na kɔn gbe ɖo. Ajɔnu wɛ bɔ mi to ni na kɔn gbe ɖo bo be na be xo wɛ enɛ lɛ ya. Mi fɔn mi na ɖo mo xɔ mɔ na to ajɔnu na kɔn gbe. Mi ka nyɔɛ ɖɔ mɔ lɔ e wulo na, par exemple nyɛ to fi ɖe e yin nuɖe bo wulo na mi. Mi ka sɔ amɔ mɛ ɖe lɛ bɔ eyo mi mɔ, ye nɔ to ɖiɖɔ mɔ lɔ ɖɔ enɛ nu enɛ lɔ wutu bɔ na do ɖo kpe nukun xwegbe sin ɖi nyɔnu lɛ kpataki. Ma do kpe nukun xwegbe sin nuɖiɖa kabi nu axwegbe sin azɔn lɛ go. E nɔ glo bɔ e ɖɔ mɔ lɔ Android lɔ fi lɔ lɛ jɛn e nɔ zinzin. Ɖe sɔ anyla complet ɖie. Fi ɖe ma jɛ hɛ ye ni yi ɖe mɛ kpo ɖi fese enɛ lɛ, nu enɛ lɛ, nu susu ɖi ɖe nyɔnu mɛ si ma gan yi enɛ lɛ. Fese ma tɛ nu nyina kan ɖe, bɔ ye na ba ye enɛ lɔ, nu susu tin ɖe bo nyɔ. Xo ɖɔ mi te fi ɖe viɛ, nu e jlo we a na biɔ alokan lɔ bɔ e na hun na we. A biɔ fi e na biɔ, wɛ zɔn, na tɛ ɖɔ nɖe na we ta o di fi Adunjɔ. A mɔ ɖɔ mlɔ, ye to ga yi ma lɛ wle. Alokan lɔ sin nukɔn yi ɖe lɛ tin bɔ ni gbɛtɔ yi xɔ ɖe yi nukɔn lɔ, bo kpe gan tlan. A hɛn a gan hun, a hɛn a do wa nu e jlo we. Wɛ zɔn mi a mɔ ɖɔ ɖɛkpɛ ɖe mɔ nukun jɛ go bo nyɔ zan ganji wɛ. Ye nɔ yi na do xo fɛn ya mɛ do yi nu mɛ si. E yo fi di bi. Nugbo wɛ, nugbo wɛ. A ma kan nɖe se, e ma jɛ sisi ɔ na we gbe. Nugbo wɛ. Ɖo gbɛ, e ta e ɖi gbɛtɔ nkɔtɔn bɔ e kan xo se bɔ e nɔ si ɔ na mɛ. Nugbo wɛ, nugbo wɛ. Mi mɔ ɖɔ mɔ lɔ xo nugbo wɛ. Wɛ zɔn bɔ un ɖɔ un do mi na nɖe ɖo très très important wɔ wɛ un na nɖe mi ni nɛ lɛ. Amɔ fi ɖe e ma jɛ be na zan côté lɔ lɛ ɖɔ lɔ ɖi mi nyɔ xo ɖe ɖɔ nte. Ɖi e ma jɛ hɛ ɖɔ lɔ mɛ ɖi ni ze application mɔnkɔtɔn bo ze ɖo alokan tɔn ji bɔ e ze application mɔnkɔtɔn bo ze ɖo alokan tɔn ji bɔ a ɖo tukla do e ɖe xɔ mɛ ɖo. Etɛ ni yɛ. Adunjɔ Richard, mi na yi mɛ ɖevo to kan lɔ nu, mi na kpɔn ke, bo na kpɔn ɖɔ mɛ ɖevo na wa ya. Un ko se to mi na ko wa yi ɖevo. Allô? E jɛ kan lɔ mɛ. Allô? Allô? Allô, mi ɖe kan kpo na xoɖɔkpoti mitɔn lɔ. Ko ɖe kan kpo na. Mɛ kɛ mɛ lɔ di vie cobɔ ahun ɖo te na do hɛn togble ya mi mɔ ya. Nyɛ Ebenezer Tito wɛ. Ebenezer ɖe tɛ? Tito. Ebenezer Tito wa ɖɔ ya. Ebenezer, fi a ylɔ sɔn? Ylɔ sɔn Sɛmɛ Kpoji. Sɔn Sɛmɛ Kpoji, to kɛ n do xo lɔ go, xwetɛ ko kan se to yi. Bon, nu ɖe ye ɖɔ do gbɔn nu nɛ lɔ, xo ɖe mi ɖɔ ɖ'ayi ɖ'ayi lɔ sin côté. Nyɛ mɔ ɖɔ mlɔ alokan lɔ sin côté. Mi lɛ to jijɔ. Bɔ nyɛ gbɛ to ya wetɔ ɖo numéro towe. Bɔ a na do ze nu sɛ ɖe do gbɔn WhatsApp ji. Nuɖe lɛ wa din bɔ din surtout do gbɔn nu ɖe mɛ lɛ nɔ ba yi do gbɔn porno sin côté nɛ lɛ. Ye nɔ, yɛ gbligble. Ye nɔ ta mɛ ɖe tɔn bo nɔ ze mɛ ɖevo sin ta do nu lɔ ji bo nɔ ze sɛ do bɔ nu lɔ nɔ wa ba yi problème bɔ mɛ lɛ nɔ to critique ba yi do nu lɔ go. Enɛ lɛ mi na wa enɛ lɔ lɛ ji to nukɔn mɛ. Toli ɖɔ mlɔ lɔ alɔ lɛ kpo wɛ deji. Wɛ zɔn e kɛ nu bo ɖɔ mlɔ ni a xɔ alokan ɖe kpe gan lɔ. A hɛn etɛ e ɖɔ, e ɖɔ traitement photo. E ba e ɖɔ mlɔ a ze mɛ ɖe sin ta, a hɛn a yi ze do mɛ ɖe sin goto ji. Eye si di mɛ ɖe sin mɛ to fi di, a hɛn a yi ze mɛ ɖe tɔn deji bɔ e na vɛ do mɛ le wɛ. Nu wa gbɔ enɛ lɛ bɔ ose gbɛ bɔ e hɛn na wle enɛ lɛ. E na cɛ na mi, xo ɖe un jlo na, ɖe mi ɖɔ ɖɔ mi na wa enɛ lɔ ji, enɛ lɔ ji wɛ un jlo ɖɔ mi ni wa. Mi na wa ji ose gbɛ enɛ lɛ lɔ. Bɔ ye mɔ mɛ ye na wle deji. Un ɖɔ un do mi gba bo na gɔ wa fi xɔ lɔ mɛ bo na kpanukɔn Janvier alɔ kpo wa nɔ etɛ mi na do kli ta na hwedakɔ etɔn. Wɛ kpo mi ni gɔ wa tɔ le gbe ji zan ɖe. Mi ɖɔ un do we gba o. Janvier, mi na kli ta na devi etɔn lɔ. Etɛ a hɛn na ɖɔ wɛ kpo mi ɖo afɔn deji ɖo mi hɛn mi sɔ gan ɖe mɛ to to ji bo mi ɖo to devi lɛ ye hɛn. Mi na gɔ wa tɔligbe mɛ zan ɖe devi ɖo ye fi esu ye se tɔligbe lɔ. Bɔ mi hɛn lɔ mi na dɛnɛ afɔ na bo na yi gɔ xo yi lɔ. E mɛ can to tɔligbe mɛ zan ɖe devi ni ɖɔ mlɔ. Jɛ lɔ e ɖi ke na mi ta e ɖi ɖe xe e jɛ ɖo. Mi na kli ta na, etɛ a ɖo na ɖo kli ta na devi etɔn? Na ɖo na toɖomɛtɔ lɛ ɖɔ mɔ lɔ, ogbɛ lɔ mɛ, choix wɛ. A jlo na yi nukɔn, a din moyen na ɖo yi nukɔn. Na jlo bo jlo nukɔn yi. Nukɔn yi na azɔn to gbɛzan towe mɛ. A na din moyen ɖe a ɖo na yi nukɔn lɔ. Wɛ nyi tɛ, a xɔ Android towe, a xɔ na azɔn. A xɔ na azɔn. E biɔ ta towe mɛ, a din nukɔn yi na azɔn towe. Azɔn yi, azɔn anu wɛ a xɔ ni. A xɔ na, a ma xɔ na pornographie. A ma xɔ na na do wa nu gble gble wa si ɖe ɖo to do we. Oo, awetɔ towe vivɛ na mɛ ce Dansovi Jeje. Etɛ a ɖo na do kli ta na gblokan ɖo jlɛ ɖo. Tayi ɖe mi ɖɔ ɖo, ɖiɖɔ ɖɔ Android ma yin nu do wa nu gbigble. Na do din nukɔn yi azɔn tɔn yin portable. Oui, portable. Ɖɔ un do mi gba o. Na ɖɔ mi ɖɔ Justin Agbangba wɛ nɔ mɔ lɔ ji bɔ mi na do ɖɔ mi kli ta na hwedakɔ etɔn. Ni e sɔ jɛ zan ɖe, ɖe kpekpe ɖe tin te mi a sɔ nɔ kpo, mi ɖe lɛ kpo, na sin gan do gɔ wa xo nkɔnkɔn lɛ ji ɖɔ un do mi. Justin Agbangba mɔ lɔ ji Rogatien xɔntɔn to ɖe, egbe tɔn lɔ zan ɖe ni mi na sɔ.